Saib kom zoo zoo thiaj pom qhov zoo zoo saib na. Saib zoo zoo na, yuav pom qhov zoo zoo saib ntag na. Sawv daws nqa ko taw pob tw ib nrab nrog lawm, tso kiag li no lauj. Lauj, rhe hlua lawm seb tus twg. Ob tug nyuj no zoo li yog sib ntsib zaum no yog zaum thib ib ntag na. Tawv tas kev thiab lauj, tsawv nkaus ntau kiag. Phooj ywg Ntsuab Phom Tus tau sub no. Ntau ua cov phooj ywg xwb na. Tus no tau ib lub qham kiag no. Yog nyuj no kuj nrau kaum ciam kawg thiab. Nrau zoo kawg nkaus li na. Zoo thiab na, zoo thiab tus yeej na. Tsis ua li cas na, ib yam li phooj ywg Ntsuab Foom Lauj tus los ib yam nkaus koj tus tseem ho muaj qhov xoob siab. Ua tsaug na, zoo siab rau neb ob tug tswv nyuj na. Hnub no neb coj neb ob tug nyuj tuaj koom tij laug Ntxoov Neeb lub rooj peg no los zoo siab rau neb ob tug tswv tshaj plaws na. Phooj ywg Ntsuab Foom thiab phooj ywg Zoo Khiab na. Tau kiag lub qham lawm na. Nqa kiag lub qham tam no los moj kiag lawm. Qhia peb cov kwv tij phooj ywg na, leej twg xav tau nyuj sib nraus zoo saib thiab no hu hu rau kuv na. Yog leej twg pom daim kib no lawm, kuv lej xov tooj yog 020 28557579, 28557579. Lej tab tub xya tus lej yog 289278030 na, 2892780. Ua tsaug.